Sikhan Kuangkai. Gelhtu Joseph Tombing. 1982 apan khawngin Lamka Mualpi, tua Mission Veng, Hiangtam Lamka ah ka pa sipaih suti hong pai in Leisang khua apan kong teng uhi. Huai hun lai in tua ka tenna uh Mission Veng pen inn thum lel kipha a, huai leh kigamla pipi in kiteng hi. A kal lak gamlak in dim a, bazar lam i phak ding chiangin lampi nih om a, khat Lamka Cemetery lam ah, khat Hilltown Cemetery, District Hospital lam ah om hi. Sun chiang bangin leh dai mahmah hi. Lamka han mual khawng ah sun chiangin han ve om zeuhzeuh a, huchilou Teiseng tang lam ah Lamkate lou bawlkuan leh pai om hi. Hiai Lamka han mual ah misi kivui ding om chiangin ka veng khung lam uh gamlak mual tung lam apanin nitak dak 12 leh zan khang zing lam dak 1 in sikha misi han kuangkai ging hong om sek hi. Huai chiangin a zingkal khua hong vak a, sidak hong kikhen ging zel hi. Hiai pen misi om ding chiangin zan khangin hong kikai ging zel hi. Ka zak tungin ka lau sim a, ka nu kawi phei in, "Nu, bang a?" chia ka dot leh, ka nu'n, "Bangmah ahi kei," chi'n hon gen hi. Khatvei ka pi, ka pa nu hong giak a, hong giah nitakin ka pi kiang ah ka lum hi. Zan khangin huai nitakin hong kikai ging bokbok nawn a, ka pi kiang ah ka dot leh, ka pi in hichi'n hon hilh hi. "Misi han kuangkai hi, lauhuai lou. Misi om ding chiang a hong kikai ging zel hi," chi'n hon hilh a. A nawnin bel bangmah in ka sim kei. A ziak tuh, a khen chiangin khakap khawng kiza a, sihal khawng nitak tengin veng khung tua misi han kuangkai hong kipatna lam ah hong ham vengvung ua, huai sihal hong hamte ham louh chiangin tua misi han kuangkai hong om veu sek hi. A tawpin zaw ka kingeina seh maimah hi. Huai hun lai in Lamka han mual ah singkung tam mahmah a, singkung tawsa sing lian pipi a pou in, sikha leng lang un mahmah kichi hi. Tua ka gen misi han kuangkai pen, ka sikha ka tuah pen 1990 tan khawng huchi tou den hi. Mission Veng ah inn hong tam a, mi a teng hong pung tou zel in, tua khakap, sihal ham leh misi han kuangkai sikhate hong dai in tomnu hong lang pan hi. Kum masa ka vengte uh khat dam a nga man a, a innkuante vak khat in hon gen. A lawmpa toh ngakuai va khai gige uhi. Ni khat a lawmpa va kuan a, amah kia in a, mata mual tam pha tou lou deuh a, tui nawl a long a koih zel uh. Huai a tuangin, nidang a leh huai a tuang zel in huai a va galkai zel uhi. Huai ni tuh, a tui lak ka tun in ka chimul hong thou a, ka lau petmah a, bang thil hong tung ding ahia chih ngaihtuah kawmin, tui khawng hong kihual pompom in chin, kei leh kinthei pen ka long ka zap mengmeng a, a nawl ka tun in long apan ka tawm khia a, a gei leihul ah ka ding a, ka chi a ling zungzung a, tui lah siang a siang. Ka et kik a leh tui ka muhna siangsiang sung ah len kiphah dim in ka mu a, huai lente'n hon hip mawk hi in ka thei hi, chi'n a gen hi. Ka khe pek in huai tui sikha hileng hon kai lut ding khopin a om mawk in ka lau mahmah hi. Dam a tui khiate huai lente'n a tuang gawp ahi di. Huai len kiphah dim a awk khate kuamah suak ta zou di un ka gingta kei, a chi mawk hi. Amah leng huai nung dam a ngasa man dingin khatvei leh ka kuan nawn kei di chi'n gen a, hiai thu za kha peuhmah in lamdang sa mahmah uhi.